Açılış konuşması, Oduncular Sitesi Kur'an Kursu İlahi Grubu'nun ilahi okumaları, Sayın Seyda Eşref Beşir وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى تاريخ المدرسة ونزانين حياة پیغمبر عليه الصلاة والسلام دست بكريا قرقا ام حتاك ايضا با جنجي خوا با انساني خوا ام جفي درومي خلاص بكن ام بريوا بدنا الجامعة ام بريوا بدنا المدرسة ام بريوا بدنا الدين يقصى ام حمي مسؤولين ام عولي ام لا مسؤولين بلقى ما ولاطنا حقيقة درومي كنا خوش لها ديني olarak dünyevi olarak her bir şey duruma mene başa. Bu elbette duruma khone bne khudi hakikaten felaketeke mazın belki felaketeke ana jaz suri behtin şivere selima. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته Canı dilde aşık oldum Muhammed'e Muhammed'e Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e Muhammed'e. Tabii ahli ilmi gereka جي خزاني بكيا تكود جي كيدي سبريانا مجو علماء العلماء ولست الأنبياء علماء وارثي پیغمبرنا علم جعل ما رهشتنا الوكيل كالأصيل أم وكيل پیغمبرنا مرا مقام خزاني بي الله عز وجل أم أميد كنغو إن شاء الله ويانش تشيد بي صحوة إسلامي تشيد بي مسلمان يواش يواش حقا أدوات علمي أراجع علمي وسيلة علمي تشتغل علم بزيادة بقولاي طريقة سهل زحشي بنا هناك إخلاصي تشم بي هناك يجي اتفاق ومحبة تشم بي هناك مرب درس زماني توجو كسكين برد مرب خليكي havale خد تمسيق والتكفير والتضليل نكي. En başta insanın dünyaya geliş amacı ve gayesi imtihan içindir. Bu müesseseler, bu mekanlar, bu müderrisler, bu talebeler herkese ama herkese inanana inanmayana bütün insanlığa hakkı ve hakikati gösterebilmek için vardır. Medreselerin ilk müderrisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun dizinin dibi de ilk medresedir. İşte bütün bu medreseler o ana omurgadan, o ana kaynaktan beslenir. Buralar ayakta kaldığı müddetçe biz bir olacağız, biz iri olacağız, biz diri olacağız. Bu müesseseler ortadan kalkmaya başladığı andan itibaren bizi birbirimize düşürmek isteyen dışarıdaki ve içerideki mihraklar güçlenecek ve biz o zaman zayıflayacağız. Bizim İslam'ın izzetini koruyabilmek için o tevhid inancını, o vahdet birliği beraberliğini sağlayabilmemiz için buraların her zaman ayakta kalması ve buraların birken binleri daha da çoğalması lazım. Sarf eden tüm katkıda sunulan, maddi ve manevi katkı sunan herkese teşekkür ediyorum.